Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа! Сынтәа ҩаԥхьа аусура иацнаҵеит ҳтелехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа». Ҳарҭ хымԥада ҳаигәырӷьоит ари ателехәаԥшратә сезон аҿы дырҩегьых ҳаиқәшәара. Сынтәатәи асезон аҿы ҳара ҳҽазаҳшәоит адунеитә сахьаркыратә культура аҭоурых аҟнытә еицырдыруа аҟазацәа иаԥырҵаз ашедеврқәеи, иара убасгьы зырҿиара аҟнытә адунеи сахьаркыратә ԥышәа еидызкылаз ҳаамҭазтәи арҿиаҩцәеи ирызку аҭоурыхқәа шәызнагара. Сынтәа ҳдырраҭарақәа рҿы ҳара ҳарзааҭгылоит амузеиқәеи агалереиақәеи иахьрыхәҭаку, иаҷыдангьы ҳкультуратә қәыԥшылара шьақәзыргыло, ҳаԥсҭазаара иахәҭакны иҟоу аҟазаратә рҿиамҭақәа. Архитектура иааҭгылаз амузыка ҳәа азырҳәоит, аҿыханҵа акәзар, аԥшшәаҿы амузыка ҳәа иашьҭоуп. Уи дырҩегьых уамашәа агәра унаргоит аҟазара хкқәа зегьы ӷәӷәала ишеимадоу, урҭ еснагь ишеигәныҩуа. Аҳәарагьы уадаҩуп урҭ рахьтә раԥхьаӡа ицәырҵыз. Ари асезон аҿы ҳдырраҭарақәа рцикл азкуп аҟазара хкқәа раԥхьа игылоу аҿыханҵа. Аамҭак иҳацыну арҿиаҩцәа рзы иахьагьы хәы змаӡам хыҵхырҭан иҟоуп аҟазара аҭоурых зегьы аҿы иааҟәымҵӡакәа зҽызыԥсахуаз аамҭақәеи астильқәеи ажанрқәеи. Ҳдырраҭарақәа рцикл анагӡара алыршоуп Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара «Аквафон» иҟанаҵаз аспонсортә цхыраара иабзоураны. Иахьа ҳара ҳалацәажәар ҳҭахуп 20-тәи ашәышықәсазы аҿыханҵа архитектураҿы иҟанаҵаз анырра. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы асахьаҭыхратә ҟазараҿы, еиҳарак аҿыханҵаҿы, имҩаԥысит аиҭакра дуқәа. Ицәырҵит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа: аимпрессионизм, кубизм, сиурреализм, супрематизм. Ас еиԥш иҟоу ацәырҵра иамҽханакит аԥсҭазаара аганқәа зегьы. Уи аамҭазы аҿыханҵа анырра ду ҟанаҵеит архитектура аизҳараҿы. Иахьатәи ҳдырраҭара темас иамоуп асупрематистцәа рҿыханҵа 20-тәи ашәышықәсазы архитектураҿы иҟанаҵаз анырра. Ҳаамҭазтәи архитектураҿы зегь реиҳа анырра ду ҟарҵеит еицырдыруа асахьаҭыхҩцәа, нидерландиатәи асупрематист Пит Мандриан, аурыс авангард ашьаҭаркҩы Казимир Малевичи. Абстракттә ҟазара ашьаҭаркҩы Мандриан зегь реиҳа дызлардыруа ҳазнысыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа ралагамҭазтәи иусумҭақәа рылоуп. Урҭ рҿы асахьаҭыхҩы играфика ацәаҳәақәеи агеометриатә формақәеи рҟынӡа ирмариеит. Урҭ ацәаҳәақәа ирылҵыз агеометриатә фигурақәа асахьаҭыхҩы иҭирҭәааит ихадоу апалитратә ԥшшәқәа рыла. Пит адунеи хаҭала ишиныруаз цәыригеит адинамикеи астатикеи, агырхьареи ацҵареи, ахаҵатәи аԥҳәыстәи рыла ашара. Мандриан иҭыхымҭақәа рсериа аҟазара адунеи зегьы аҿы иџьашьахәатәу цәырҵрахьеит. Уи арҿиара аҿыԥшра иазышәаҳәоит иахьа уажәраанӡагьы амодаҿ, архитектураҿ, атопографиеи адизаини рҿы. Ацәаҳәақәеи ахаҿсахьақәеи рырмариара ихадоу идеианы иҟалеит голландиатәи асахьаҭыхҩы гәыԥҩык рхеидкыла «De Stijl» зыхьӡыз. Ари агәыԥ еиднакылоз асахьаҭыхҩцәа рфилософиа ҵакыс иамаз аҟазареи ареалтә ԥсҭазаареи реилагӡара акәын. Абасала иит зегьы еилыркаауаз, иуниверсалтәыз арҿиаратә бызшәа ҿыц. Мандриан ииашаҵәҟьаны иаирҳәеит архитектура ааглыхратә дизаин аҿы иҟаз агәаанагара. 30-тәи ашықәсқәа раан афранцыз ԥҳәыс Лола Прусак иаԥылҵаз иусумҭақәа зынҵаны иҟаз ачемоданқәеи ашәырақәеи 60-тәи ашықәсазы Ив Сен-Лоран ицәыригеит еицырдыруа ацкқәа Мандриан. Урҭ ҩычан асахьаҭыхҩы абстракционист иусумҭақәа рҟнытә ацитатақәа рыла. Аԥсабара амҽхак сыхнахны сара сҽазысшәон уи иаҵоу агармониа аарԥшра ҳәа иҩуан Пит Мандриан. Ари Нидерландиатәи асахьаҭыхҩы даҽаӡәы диламҩашьо иҳәа ақәиҵеит 20-тәи ашәышықәсазтәи асахьаҭыхратә ҟазара ахаҿы. Уи иусумҭақәа реилкаара амассатә хәаԥшцәа ирцәыуадаҩуп, аха убри аамҭазгьы урҭ адунеи зегь аҿы архитекторцәеи адизаинерцәеи рырҿиаратә ԥшаарақәа рзы аимпульс ду рынаҭоит. Для меня лично такие художники являются источником вдохновения пропорций и количества линий по отношению к пятну, потому что линия и пятно — это прямой наш инструмент для объёмно-пространственной композиции. В частности, Мондриан — это прям совсем архитектурная графика. Она хорошо соединяется даже с архитектурой, которая не имеет линейной привязки там, по осям, по вертикалям. В частности, у меня так и было. Почему я пришла к Мондриану? Потому что каким-то образом нужно было соединить то, что не соединялось. Вот художники в этом смысле дают нам хорошие инструменты. И правильно их трактовать в количественном эквиваленте, вот это задача уже архитектора, как мне кажется. Не знаю, потому что именно понятие линии, оно в архитектуре очень объёмное. То есть это от горизонтальных линий, фундаментов, карнизов, до вертикальных линий, колонн, окон, каких-то элементов фасада, лепки. В современном мире это может быть и простое решение, это может быть дерево, это может быть металл, это может быть просто покрашенный фасад. В общем, у нас инструментарий появляется очень объёмный даже при очень маленьком бюджете. Аҩнымаҭәа адизаинер, нидерландиатәи архитектор, иара Мондриан ихаҭа дызлаз асахьаркыратә гәыԥ стиль алахәыла Геррита Ритвель Мондриан ииҭаз агәаҳәара иабзоураны иаԥиҵеит илегендартәу Мондриан иҟәардә иаҵәа. Арт-обиект аҟәардә иаҵәа аконструкциа ҟаҵан 1918 шықәсазы. Ари аҟәардә аҟаҵаразы Геррит ихы иаирхәеит ииашоу ахәқәа мацара. Иуадаҩыз ари аобиект еибыҭан имариаз агеометриатә фигурақәеи ҩба-хԥа ԥштәы хадақәеи рыла. Анаҩс ари аҟәардә цәырган Баухаус ацәыргақәҵа аҟны. Уажәазы зықьҩыла ахәаԥшцәа рылаԥш зыдхало ари аҟәардә ҟаԥшьы иацәыҟоуп Ниу-Иорк ҳаамҭазтәи аҟазара амузеи аҿы. Мондриан ирҿиамҭақәа анырра ӷәӷәа рырҭеит ирацәаҩны ҳаамҭазтәи асахьаҭыхҩцәа, иара убас уи анырра рныԥшуеит ҳаамҭазтәи архитектура аформақәа рҿеиԥш аҿыхьанцеи аскульптуреи рҿы абстракттә минимализм имаҷымкәа ахырхарҭақәа. 1924 шықәсазы ари аҩны ргылан аҳқәыжә Триус Шриодер лзы. Уи лгәаҳәарала инақәыршәаны аҩны аҭӡамцқәа аргылара илшеит архитектор Ритвельд. Иҟалап уи аҩны заҵәык акәзар Мондриан истиль ала инагӡоу. Неопластицизм астиль ала иргылоу аҩнқәа рҟнытә зегь реиҳа еицырдыруа иҟоу. Мондриан иҭыхымҭақәа иаарныҵызшәа иҟоу ари аҩны хҭыс дуны иҟалеит архитекторцәа рдунеи аҿы. Уи иахьа уажәраанӡагьы аҟазара аҭҵааҩцәа икылкааны аҭҵаара иаҿуп. Мондриан иҩны музеины иҟарҵеит 2000 шықәсазы, уи архитектуратә баҟақәа рсиа иалаҵан, ЮНЕСКО асессиаҿы адунеи зегьтәи аҭынха иаҵанакуа аобиектқәа ирхыԥхьаӡалон. Мондриан анеопластицизм ашьаҭаркҩыс дрыԥхьаӡон. 1924 шықәсазы Ритвельд иргылаз Шриодер лыҩны манифестк аҳасабала иҟалеит аҟазара ари ахырхарҭаҿы. Уи аҭоурых алоуп иахьагьы ишаатуа ҳаамҭазтәи архитектура иазку ашәҟәқәа. 100 шықәса рышьҭахьгьы Мондриан зышьҭаҿы дгылаз агәыԥ Де Стиль иҟанаҵаз аартрақәа иахьагьы рпроектқәа рзы ҳаамҭа иашьашәало аидеиақәа алырхуеит урҭ арҿиаратә гәаҳәара зырҭаз архитекторцәа. Ишдыру еиԥш, ауаҩы дшьақәзыргыло иааикәыршан иҟоу дызлагылоу ауп. Иахьа ҳара ҳаҳҭнықалақь Аҟәа аҟны ҳаамҭазтәи архитектураҿы ицәырҵит аграфикеи адизаини архитектуреи рҿы анырра ду ҟазҵаз 20-тәи ашәышықәса алагамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа рырҿиара ашҟа ҳахьазырԥшуа аӡбашьақәа. Иџьоушьаратә иҟоуп ақалақьтә архитектура заҟа ианаало ас еиԥш иҟоу истандартым аӡбашьақәа. Ҳақалақьуааи асасцәеи ҳамҩаду хадақәа руак аҿы рыблала ирбар рылшоит Мондриан ирҿиара зныԥшуа аҩны Аҟәа аулица хадақәа руак аҿы. Даара агьама зныԥшуа, заамҭа иақәшәо ақалақь астиль ианаало аҩны акы еиԥшымкәа иаразнак аҟазара здыруа еилызкаауа рыблаҿ иааит. Идея Мондриана пришла достаточно случайно и сначала неосознанно, потому что я искала решение фасада, у меня не было связки по фасаду, и мне нужно было какое-то решение придумать для того, чтобы он каким-то образом вписался в историческую застройку. А потом это обратная сторона фасада, и я могла немножко пофантазировать и немножко как бы свободно к этому подойти. Это не просматривалось главной улицы, так как здание само по себе историческое, это бывшее здание синагоги. Я нахожусь в пристройке этой синагоги. Мне важно было, чтобы мой участок не смотрелся странной заплаткой. Мне важно было сохранить какую-то пропорцию, но при этом её как-то интерпретировать по-своему, может быть, немножко с юмором. Честно, до последнего я сомневалась, стоит ли. Я много консультировалась, и в частности с нашими художниками, а воспримется ли это, будет ли считываться цитата, будет ли понята цитата, не будет ли это смотреться немножко как бы по-детски или каким-то образом неуместно, потому что материалы простые, это просто краска и деревянная рейка. В общем, исполнить это достаточно просто. Вопрос просто правильно её расчертить и правильно задать саму линию и толщину её. Вот. И до последнего мы с мастерами фантазировали, думали, а стоит, а хорошо ли, а плохо ли. Для себя я это решила сделать такой экспериментальной частью. И думаю, если мне это не понравится, как в общем будет смотреться, это, я посчитаю это неуместным, лучше я уберу, но я попробую сделать что-то такое творческое и интересное. Мне хотелось каким-то образом преобразовать эту среду, но таким способом, что это было бы не очевидно. То есть человек должен был специально повернуть голову с главной улицы, чтобы увидеть это полотно, скажем так, архитектурное полотно. Потому что как бы совсем, если бы это выглядело, вернее, располагалось на главной улице, на линии главной улицы, то, возможно, это было бы чересчур в контексте общей застройки, не хватало бы средовых каких-то решений. А тут такой получился микромир, и он как-то соединился и хорошо сросся с нашей архитектурной мастерской, с тем, что мы тут делаем внутри. И вот как-то это, мне кажется, здесь получилось. В итоге я решила оставить. Пит Мондриан дреиуоуп 20-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аҿыханҵа-реформаторцәа дуқәа. Аха ари Голландиатәи асахьаҭыхҩы Казимир Малевич Европатәи ивариант иакәны дҟалеит. Иазгәаҭатәуп урҭ аԥсҭазаараҿгьы ишеиҩызцәа бзиақәаз. Малевич аурыс авангард иахаҭарнаку сахьаҭыхҩуп. Уи иҿыханҵа иусумҭақәа иахьагьы иҭырҵаауеит, асахьаҭыхыҩцәеи архитекторцәеи лассы-лассы рхы иадырхәоит. Малевич еиҳаракгьы дырдыруеит 1920 шықәса раахыс амодернистцәа рзы символны иҟалаз ирҿиамҭа аквадрат еиқәаҵәала. Аха ҳара иахьа ҷыдала ҳзызҿлымҳау уи архитектуреи иареи реимадароуп. 20-тәи ашәышықәсазы зегь реиҳа иалукааша архитектор Заха Хадид илҳәон: аурыс авангардистцәа рҿы сара хаҭала исгәаԥхоит агәымшәара, адоуҳа, урҭ иаадырԥшуа агәаӷьра, иҿыцу зегьы разыҟазаашьа. Иџьоушьаратә иҟоуп, аха аҿыханҵаҿы Хадид аԥыжәара зылҭоз Дали иакәӡамызт, уи зны-зынла лара дшиҿадырԥшуазгьы. Уи азҿлымҳара лызцәыригон Казимир Малевич еиԥш иҟаз 20-тәи ашәышықәса алагамҭазтәи аурыс авангардистцәа. Хадид ишылҳәоз ала, лусумҭақәа рархитектуратә бызшәа шьақәгылеит Малевич иныррала. Заха Хадид уи ирҿиара даханагаланы даман, архитектуратә ассоциациа иатәыз Лондонтәи ашкол аҿы аҵара анылҵоз аамҭазы. Малевич итектоника захьӡыз уи лдипломтә проект гәышьҭыхгас иамаз уи исахьаркыратәи иусумҭақәа ракәын. Зыӡбахә ҳамоу лусумҭазы Хадид шьаҭас иҟалҵеит 1930 шықәсатәи Малевич иархитектон, уи атрансформациа азуны Темза аҿықәаҿы иргылоу асасааирҭа алылхит. Основная идея художников всегда в присутствии цвета на полотне. Мало художников, которые работают в монохроме, правильно? Работа ведётся над пятном, над цветом, над объёмом. Объём у нас в архитектуре и так есть, пятно в виде каких-то элементов тоже есть, а цвета мало. Иногда даже маленький красный квадрат, он преображает и кокетливо выглядывает из-за угла. Вот такого рода приёмы, и как бы для меня это как магнит к конкретному месту. То есть мы обращаем внимание и сразу задаёмся вопросами, а зачем это было сделано? Соответственно, привнесение искусства в архитектуру, даже его такое непрямое цитирование, оно обращает внимание постороннего зрителя, даже того, кто не разбирается в этом, заставляет подумать об этом. А почему это здесь сделано? А может быть, эта локация каким-то образом связана с этим художником или там с конкретным видом искусства? А может быть, это строение каким-то образом? Ну, то есть возникает ряд вопросов, который ведёт к развитию. Для меня это важно. То есть меня очень часто спрашивают, а почему вы такое вот решение придумали? Даже там дети, которые не понимают, откуда цитата, а почему, а что это, как это, как для них это как лист бумаги, например, да, расчерченный лист бумаги. У них по-своему какое-то видение. Малевич иидеиақәа иахьагьы иааҳакәыршаны иҟоуп. Ианба насгьы дарбан изхәыцыз аҵәца? Араҟа иуԥшаауеит Малевич ихьӡ, 1930 шықәсазы асахьаҭыхҩы абахҭа аҩынтәраан данҭакыз, уи дрызҿлымҳахеит аҵәца хыгьежьаақәа. Иуашәшәыраз асаркьа имарианы иԥшуан, ачаи ашыра унапабылон. Убасҟан Малевич ихаҿы иааит аидеиа, аган рацәа змоу аҵәца аԥҵара. Уи акәакьқәа заҟа ирацәоу аҟара ахаҭагьы ӷәӷәахон. Абахҭа аҟнытә ихы даноурыжь, Казимир Севериан-иԥа иидеиа аскульптор еицырдыруа амонумент аусуҩи аколнхаҩ ԥҳәыси автор Вера Мухина илеиҳәеит. Илдыруаз, акрызылшоз ауаа лыцырхрааны, Мухина илыԥшааит аҵәца ркцақәа массала рҭыжьра иалагартә еиԥш еиҿкаара. Малевич иаамҭа иаԥигон, уи иаргьы ҟаза дук иаҳасабала цәалашәарала иныруан. Уи инаҵшьны иазгәеиҭан архитектура ареволиуциатә еиҭакра шаҭаху, ауаҩы акосмос ашҟа аныҟәара шилшо. Малевич ишиҳәоз ала, иԥыруа аҩнқәа хыҭҳәааӡам, уи реалла иҟоу акоуп. Ас еиԥш иҟаз Малевич иидеиақәа аԥсҭазаараҿы шьаҭас ирыман иласны аҿиара иаҿыз авиациа. Адирижабльқәа рацәахеит, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы аҳаирплан аԥырҵеит. Аквадрат еиқәаҵәа автор иазԥхьагәеиҭеит ҳаамҭазтәи акосмостә ӷбақәеи Америкатәи аҩнеихагыла дуқәеи, аха иидеиақәа фантазианы изыԥхьаӡоз рацәаҩын, аус ицызуаз исоветтә коллегацәа зхыччоз аӡә иакәны акыраамҭа дыҟан. Мондриани Малевичи 20-тәи ашәышықәса аестетика анырра ду арҭеит. Урҭ ридеиақәа аамҭа иаԥысуан. Урҭ рманифест хадас ирымаз аҟазара дарбанзаалак ибартә, инырыртә еиԥш иҟазароуп. Уи ауаҩы есымшатәи иԥсҭазаара аганқәа зегьы ҭнарҭәаауазароуп. Акыр шықәса рышьҭахь дара уи рылшеит. 21-тәи ашәышықәсазы урҭ ридеиақәа нагӡахьеит ҳаамҭазтәи архитекторцәа рпроектқәа рҿы. Ааигәаӡа Москватәи аметрополитен иаанартит астанциа ҿыц Румянцева. Уи аметро актәи ацәаҳәала ажәытәтәи астанциа Сокольническая аҿы иҟоуп. Аанҿасырҭа аинтериер аҭӡамцқәагьы авитражгьы еицырдыруа голландиатәи асахьаҭыхҩы, абстракционизм ашьаҭаркҩы Пит Мондриан иҿыханҵа амотивала иҩычоуп. Аха уи иаԥызҵаз архитекторцәа ишазгәарҭо ала, русураҿы иара убасгьы агәаҳәара рырҭон аурыс авангард иаҵанакуа аҿыханҵаҩцәа русумҭақәа. Ҳәарада, Малевичи Мондриани анырра ахьыҟарҵаз архитектураҿ мацара акәӡам. Уа зегь ыҟоуп, аҩны амаҭәа инаркны адизаини амаҭәарқәеи, iPhone азы акеисқәа рҟынӡа. Мондриан ирҿиара абзиабаҩцәа рыбжьара иҟоуп уи иаҳаҭыр азы Пиет ҳәа зыхьӡзырҵаз апрограммаҩыратә бызшәа аԥызҵаз. Асахьаҭыхҩцәа аӡәырҩы урҭ русумҭақәа аверсиақәа аԥырҵоит. Еиҳа инарҭбааны уахәаԥшуазар, урҭ рыда изыҟаломызт америкатәи абстракционизм, хәҭакахьала Марк Ротко. можем далеко не идти, не обращаться к европейским художникам. У нас достаточное количество наших серьёзных художников, которые бы могли помочь нам реанимировать архитектуру, там, привнесением, например, какой-то керамики на фасад, как это делают, например, в Португалии. Те же изразцы, это могли бы быть даже такое простое решение, как деревянная рейка на фасаде, но сделанная художественным образом по какой-то конкретной геометрии, могла бы тоже реанимировать среду. Какие-то конкретные примеры? Сложно сказать, это всё зависит от конкретного участка, который мы рассматриваем. Бывает, среда самодостаточная настолько, что даже привнесение какой-то графики является лишним, и она разрушается. Соответственно, тут очень важно, вот, современная такая интервенция, чтобы она как бы нивелировалась в среде, то есть каким-то образом её потерять там. То есть надо конкретный участок рассматривать, и мне сложно сказать однозначно, вот инструмент такой, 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 их масса, их миллион. Было бы наше желание обращать на себя внимание, то есть обращать внимание на нашу среду, на то, где мы живём. И тут нужна какая-то любовь и к среде, и к художникам, с которыми ты работаешь, как мне кажется. Вот, и ведь в городской среде ведь тоже есть определённая сценография. Мы идём из пункта А в пункт Б, если нас ничего не привлекает, мы идём по самому короткому пути. И если нам красиво, то мы идём по пути комфорта и по пути эстетики. Соответственно, мы можем таким образом распределять какие-то такие горошинки в городе, интересные горошинки в виде интервенции живописи там или художников, и таким образом водить зрителя по городу. То есть мы можем даже какие-то для туристов создавать какие-то интересные маршруты по художникам и по их присутствию в архитектуре. Так тоже можно подходить. Это может быть и объёмная вещь, не обязательно плоскостное решение. Ведь идея Мондриана, она очень архитектурная, она спокойно может переходить в трёхмерную плоскость. Это может быть и какая-то детская форма игровая, это может быть и парковая форма, и любая абсолютно такая. Тот же Малевич, он тоже абсолютно интегрируем в среду, он спокойно и современно, причём адаптируется под сегодняшние нужды, под сегодняшнего зрителя и под сегодняшний контент. Аҟазараҿы адоуҳатә уазааигәахарц уҭахызар, ареалтә аҿыԥшра иахьынӡалшо иурмаҷроуп, избанзар иреалтәу адоуҳатә иаҿагылоуп ҳәа Мондриан имҳәазҭгьы, аҟазараҿ иара зынӡа даҽа мҩакала ицаргьы ҟалон. Шәахәаԥшла «Аԥшӡара амаӡа» адырраҭарақәа рцикл, иаашәыртла аҟазара иаҵоу амаӡақәа зегьы.